Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Didoakan mudah-mudahan semuanya sentiasa di bawah lindungan Allah Subhanahu wa taala. Diberikan istiqamah dalam menjalani, melaksanakan perintah dan meninggalkan tegahannya. Dimudahkan segala urusan, dimudahkan dalam menjalankan kewajiban sebagai hambanya, sebagai khalifahnya. Dan seterusnya didoakan mudah-mudahan segala jerih payah kita atas kehendak Allah yang kita manfaatkan untuk melaksanakan segala perintah dan meninggalkan tegahan, dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala diampun segala dosa dan kesilapan kita, dan ditunjukkan kita ke jalan yang diridhoinya. Insyaallah kita akan teruskan pagi hari ini tadabbur kita surat Yunus. Dan pada siri lepas kita telah pelajari ayat yang ke-79 dan masuk ke ayat yang ke-80. Coba lihat semula. Saya pernah sampaikan dalam ayat yang ke-79
termasuk penjelasan saya yang terakhir. Di dalam ayat tersebut, Allah menceritakan ucapan Fir'aun, arahan Fir'aun kepada pembesar-pembesar negeri, agar mereka menghimpun dan mengumpulkan serta mendatangkan ahli sihir yang terbilang. Itu nih bikuli sahirin alim. Coba perhatikan, ini untuk menambahkan pengetahuan kita tentang Al-Quran, tentang ilmu tafsir. Di situ Allah ceritakan ucapan Fir'aun, bikuli sahirin alim. Sahirin alim. Sementara di dalam surah Al-A'raf, maksudnya surah Asy-Syu'ara, dalam A'raf masih juga sahirin alim. Dalam surah Asy-Syu'ara pula ayat 37, sana gunakan ya'tuka bikuli saharin alim. Yang tadi sahirun alim, ini saharun. Ada perbezaan. Sahir isim fa'il, sementara saharun wazan mubalaghah. Sahir ahli sihir, sahar maknanya ya ahli sihir yang paling pandai lah. Yang sahir itu masih umum. Kenapa ada perbezaan? Seperti mana yang telah saya sampaikan. Ketika Fir'aun laknatullah alaih melihat, memandang, menilai Musa tidak lebih daripada sekadar seorang ahli sihir, sebagaimana ahli-ahli sihir yang ada pada masa itu sebagai orang suruhan Fir'aun. Jadi tingkat kemahirannya bermain sihir masih dianggap sama oleh Fir'aun antara Musa dan ahli sihir yang lain, karena Fir'aun meyakini Musa itu pun ahli sihir juga. Maka untuk menghadapi Musa tidak perlulah ahli sihir yang lebih, ya sama, hadapi ya dengan ahli sihir yang setara, yang sama, sahir juga. Tapi rupa-rupanya setelah berlalu beberapa ketika, beberapa lama, penilaian Fir'aun terhadap Musa sebagai ahli sihir, menurut keyakinan Fir'aun, Musa bukan sembarang ahli sihir, bukan ahli sihir biasa. Dia ahli sihir yang sangat pandai. Jadi levelnya tinggi. Ahli sihir yang tingkat tinggi. Penilaian Fir'aun berubah. Ditambah pula, dalam pikiran Fir'aun, Musa bukan sekadar bermain sihir, tapi ada tujuan dia. Merebut kekuasaan, menjadi ketua ahli-ahli sihir. Jadi Fir'aun punya pandangan yang berbeza dengan sebelumnya. Musa rupanya bukan ahli sihir biasa ini.
ahli sihir yang tingkat tinggi ini. Nah, sebab itulah dia mencadangkan agar melawan Musa bukan hanya sahir, tapi sahar. Sahar. Tengok, ada perubahan. Saya hanya ingin memberitahu para jamaah sekalian, disinilah keindahan bahasa Al-Quran. Sering saya menyatakan, di dalam Al-Quran tidak ada kalimat yang berbeza, melainkan pasti ada message yang berbeza juga, yang tidak disampaikan oleh Al-Quran, walaupun mungkin terjemahan Melayunya sama. Inilah kalau kita sedikit banyak memahami, mengkaji lebih, ya dalam sedikit sahaja, kita akan melihat keindahan, kesempurnaan Al-Quran. Sebab Al-Quran dinyata oleh Rasul SAW sebagai ma'idatullah, ma'dubah, atau ma'idah, hidangan Allah. Ibarat makanan itu dimasak oleh chef yang sangat terkenal, sehingga semua orang suka masakan tersebut. Tak kiralah golongan yang paling bawah, orang miskin, hingga raja suka masakannya. Itu maknanya menunjukkan bahwa si tukang masak ini, chef ini sangat hebat. Karena boleh masak yang memenuhi selera semua lidah manusia, dengan pelbagai tingkat ekonomi, darjah dan kedudukan, pangkatnya. Itu hebat itu. Setengah tukang masak mungkin hanya boleh masak makanan yang hanya disukai oleh golongan tertentu. Mungkin disukai oleh golongan kelas bawah, tapi golongan kelas menengah dan atas tak suka. Atau masakan yang hanya disukai oleh kelas atas. Yang masyarakat minta maaf low class tak suka. Quran ini ibarat makanan, jamaah sekalian, boleh disantap oleh semua manusia. Sesuai dengan setiap kita. Dengan pelbagai tingkat kecerdasannya, dengan pelbagai ragam kecenderungannya, sehingga semua manusia bila dapat mengesan keindahan Al-Quran ini, pasti tidak ada orang yang tidak tertarik dengan Quran. Ke sana tuh arahnya saya sampaikan. Bagi seorang peminat bahasa, umpamanya, karena seorang sastrawan, bacalah Al-Quran, pasti akan terpegun dan terpesona, tertarik dan asyik dari aspek sastranya, sehingga dia akan semakin khusyuk baca Al-Quran. Bagi seorang pakar sejarah, sejarawan, pasti terpukau dengan kisah sejarah dan juga pengungkapannya yang oleh Al-Quran. Bagi seorang pelaut, pasti tunduk dan kagum dan informasi-informasi yang diberikan oleh Al-Quran tentang laut. Bagi siapa saja, dengan pelbagai background kemahiran dan tingkat kefahamannya, pasti tertarik.
Bahkan minta maaf bagi mereka yang tidak punya kemahiran apa-apa dari pelbagai cabang ilmu. Sedangkan mereka hanya boleh membaca sahaja, tak lebih dari itu pun terpukau. Dia terpesona. Kenapa tiba-tiba merasa begitu asyik, begitu seronok membaca bacaan yang sebenarnya dia tidak faham. Kan ramai orang yang baca Al-Quran walaupun tidak faham. Kandungannya tak faham. Lagi pula ini bahasa Arab. Yang belum tahu, ingin belajar daripada alif. Yang sudah boleh baca, ingin membetulkan bacaannya. Tajwidnya mungkin. Yang sudah lancar membacanya, ingin tahu maknanya. Yang tahu mana? Sentiasa ada. Tidak ada bacaan, buku bacaan, atau apa yang perlu dengan bacaan di muka bumi ini yang punya daya tarikan seperti Al-Quran. Coba apa ada akhirnya manusia, walaupun seorang, ingin belajar membaca sebuah buku, dan buku itu dikarang bukan dengan bahasanya, dan dia tidak faham sepatah pun maknanya. Saya yakin tidak ada. Wah, apa nak belajar membaca buku yang kita tak faham artinya, lagi pula itu bukan bahasa kita. Dan bacanya bukan sekali, berulang kali. Selain Al-Quran. Sebab itulah Al-Quran ini ma'dubatullah, hidangan Allah. Punya daya tarikan yang sangat kuat. Bagi siapa saja yang berinteraksi dengannya, lebih-lebih lagi jika saya itu punya kemahiran tertentu dalam bidang tertentu, maka bila ia baca Al-Quran yang memberikan maklumat sesuai dengan kemahiran orang tersebut, pasti akan tertarik. Jadi ibarat Al-Quran itu ibaratnya kristal yang dipotong, dibentuk dalam bentuk shape yang berbagai muka, bagi surface, dan memancarkan cahaya ke seluruh penjuru. Tengok dari kanan, kiri, depan, belakang, menarik belakang. Sehingga kalau kita ingin mengkaji Al-Quran, sudah jamaah sekalian, Masya Allah, takkan ada habisnya. Lebih-lebih pada bulan Ramadan ya. Ya Alhamdulillah pada bulan Ramadan ini jamaah sekalian, karena kita ini minta maaf belumlah termasuk golongan orang yang mutadabbir macam orang dahulu. Orang yang betul-betul tadabbur yang 24 jam bermasalah Al-Quran dan memahami macam ulama dahulu. Kita belum sampai peringkat itu. Orang-orang dahulu yang telah menghabiskan umurnya untuk Al-Quran, contoh Imam Malik. Itu setiap saat baca Quran tadabbur. Sebab itulah bila masuk Ramadan, dia tidak tadabbur lagi. Baca. Baca saja. Jadi supaya banyak kali khatam. Karena orang ini sudah biasa tadabbur setiap harinya. Sehingga adalah nasihat bagi mereka yang sudah membiasakan diri tadabbur sepanjang tahun, bulan Ramadannya membaca Al-Qur'annya, yakni baca. Baca itu supaya khatam. Khatam sekali, khatam 2 kali, khatam 3 kali. Sedangkan bagi mereka yang tidak biasa tadabbur, yang hanya biasa membaca sahaja, pada bulan-bulan selain Ramadan, maka baca Al-Quran semasa Ramadan, hendaklah tadabbur. Hendaklah ditingkatkan tadabburnya, karena yang hanya membaca saja sudah selama
11 bulan. Begitu. Ada mungkin yang bertanya, bulan Ramadan ini macam mana? Elok tadarus baca banyak-banyak atau kita tadabbur? Pertanyaan itu sering saya dengar dan ditanyakan pada saya pun, saya sering dapat itu. Jawaban saya bergantung. Bergantung siapa yang bertanya itu. Jika yang bertanya ini kata saya orang yang biasa tadabbur sepanjang 1 tahun, hari-hari kelas Al-Quran, tadabbur lagi. Nah, seelok-eloknya bulan Ramadan baca ya, baca supaya hatam sekali. 1 hari 3 juzuk mungkin, Masya Allah, 1 hari 3 juzuk. 10 hari khatam lagi. Nah, itu bagus bagi orang yang sudah biasa tadabbur di luar Ramadan. Tapi bagi yang tak biasa tadabbur, hanya baca aja. 11 bulan hanya baca, setiap 3 bulan khatam sekali, baca aja gitu, tak. Seeloknya bulan Ramadan tadabbur. Begitu. Nah, kita ini tengah-tengah. Sepanjang tahun kita mungkin ada kalanya tadabbur, tapi belumlah betul-betul sebagai orang mutadabbir. Tapi kadang-kadang hanya baca juga. Ya, bulan Ramadan, alhamdulillah. Kita gabungkan dua-dua karena kita belum, bukan kedua-duanya. Alhamdulillah pagi ini kita berkesempatan untuk tadabbur. Untuk 1,5 jam ini. Nanti tengah hari ke, petang hari ke, malam hari ke, jamaah baca. 1 juzuk, 2 juzuk, begitu. Yang rugi ini rugi seluruhnya. Dahlah selama 11 bulan membacanya sahaja pun jarang-jarang, tunggu jemputan, baca Quran tunggu ada orang jemput. Kalau ada orang pindah rumah nak buat housewarming barulah baca Al-Quran gitu. Yang membacanya saya jarang-jarang, apalagi tadabbur, masuk bulan Ramadan, apa ini patut dilakukan? Nah, ini masalah sedikit. Sedangkan Ramadan, siam, Quran, tidak boleh dipisahkan. Tidak boleh dipisahkan. Apa yang saya yakini hingga hari ini, Ramadan menjadi mulia itu karena Quran turun padanya. Difardukan puasa itu pun jadi sebagai persediaan hati, jiwa kita mesti siap, jiwa kita supaya Quran yang turun pada bulan Ramadan sekarang di hadapan kita ini kita baca ini masuk dalam kita mesti membuka hati. Ibarat Al-Quran ini kapal terbang lah, jemaah sekalian. Saya buat analogi ibarat Al-Quran ini kapal terbang. Nak landing. Dan kita mengharapkan sangat kapal terbang itu landing di tempat kita. Bukan di tempat lain. Ya, pastikanlah runway dia bersih, lapang. Tak ada lupa, tak ada gangguan, sehingga ya landing dengan senang. Ini kita mengharapkan kapal terbang landing tempat kita, tapi runway kita tidak siapkan. Betul-betul. Mana mau landing? Kita mengharapkan Al-Quran itu masuk dalam hati kita, bukan di mulut. Nabi kata bukan hanya sampai ke tekak. Salah satu daripada tanda akhir zaman, ramai baca Quran, tapi tidak melepasi tekak. Kita tak nak itu. Masuk sebati dengan hati kita sebagaimana Nabi dahulu menerima Al-Quran, terus sebati dengan jiwanya. Kan ini wahyu Allah yang maha suci. Dibawa oleh Jibril, malaikat yang suci. Maka hanya boleh menyatu dengan jiwa yang suci. Satu di antara persiapan jiwa supaya suci, puasalah siang harinya, perbanyakan ibadah malam harinya.
Diharapkan dengan cara begini, hati makin suci, makin bersedia, jadi Quran yang kita baca nanti meresap dalam hati, bukan hanya sampai tekak. Itu penting. Jadi kembali kepada, karena kita ini orang tengah-tengah, tadabur selama 11 bulan pun nampaknya juga belum sempurna. Sebagai orang yang rajin baca Quran pun juga belum, jadi dua-dualah Ramadan. So itu pagi hari ini kita ada kesempatan untuk tadabbur. Nanti petangnya yang membaca 1 juzuk, 3 juzuk begitu. Sebab macam itu. Kalau yang 11 bulan sudah tadabbur, contoh ulama-ulama salaf, sahabat-sahabat, Masya Allah. Tadabbur setiap saat baca Quran, dia menangis-nangis. Kadang baru Abu Bakar tengok dalam kisahnya. Hanya beberapa puluh ayat, Abu Bakar dah menangis-nangis, dah berhenti baca Quran. Berarti bukan karena malas, dah tak tahan. Quran begitu memukau, memanah ke lubuk hati dia. Nah, orang seperti ini masuk Ramadan, tadaruslah. Baru baca supaya banyak hatam. Nah, kita belum macam Imam Malik. Kita jauh sekali seperti Abu Bakar. Jadi tadabburnya berjalan terus. Tadarus dalam arti kata membaca sebanyak yang boleh pun kena jalan terus dua-dua sekali. Itu ingatan saya pada diri saya sendiri supaya kita tidak mensia-siakan. Dan tadabbur itu manfaatnya sangat besar. Sebab saya kata tadi, tiba-tiba ada aspek mana dalam Al-Quran ini yang membuat kita tertarik begitu kuat. So, Al-Quran ini punya daya tarikan daripada pelbagai aspeknya. Daripada sudut dan segi, dari arah manapun. Dipandang dia di manapun, Quran punya daya tarikan sangat kuat. Sehingga orang pasti jatuh cinta. Hanya masalahnya, minta maaf, kalau Quran punya daya tarik yang sangat kuat, tapi bila kita membaca kata-kata tidak tertarik, itu bukan maknanya Quran kurang kuat daya tariknya. Mungkin hati kita ini masih ada penghalang. Sehingga daya kekuatan Quran yang sangat kuat daya tariknya, kita tidak tertarik. Itu masalah besar itu. Sebab itulah dia Quran ingin menarik masuk ke hati kita. Bukalah hati kita. Bersihkan. Ramadan masa yang sangat sesuai. Siangnya cara bersihkan untuk puasa dalam arti kata yang sebenar, malamnya dengan qiyam. Diharapkan 1 bulan itu ya sebanyak kita dapat menyediakan jiwa yang relatif lebih bersedia untuk menerima nur Al-Quran. Nanti Syawal makin senang. Makin senang. Hanya masalah kita, ya kan, biasanya Ramadan itu begitu khusyuk masuk Syawal hingga tunggu Sa'ban itu udah berhenti, itu masalah besar. Jadi ibaratnya kita hanya membersihkan runway untuk kapal terbang landing itu hanya sebulan. Lepas itu kotor balik. Ya mana 11 bulan tak adalah kapal mau landing. Mana ada tempat landing macam tu kotor. Takkan hanya itu, yang itu rugi sekali. Sangat rugi. Itu analogi saja ya. Dan saya yakini apa yang saya pelajari, dan saya yakini itu. Baik. Sekarang kita akan teruskan sambungan penjelasan pada yang kita pelajari, ayat-ayat yang ke-80. Lagi sekali. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun.
Alqu ma antum mulkun. Falamma maka tatkala jaa telah datang as-saharatu, ahli sihir. Ini jamak taksir ya. Saharah. Kalau seorang sahir, jamaknya boleh sahirun, boleh saharatun. Ini jamak taksir. Maka tatkala ahli sihir, pilihan Fir'aun, pilihan Malaun Fir'aun ini telah datang, qala berkata lahum kepada mereka Musa oleh Musa. Musa kata pada ahli sihir yang jumlahnya tidak sedikit ini, alqu, campakkan oleh kamu. Ma apa yang antum kamu. Mulkun, orang-orang yang tidak mencampakkan. Musa persilakan mereka, ahli sihir yang tidak sedikit jumlahnya ini, untuk menunjukkan kemahiran mereka bermain sihir dahulu. Ya mas sekalian, saya tidak akan menyampaikan ini dari segi sejarahnya, dari segi aspek sejarah tidak, kisahnya tidak. Tapi saya ingin menjelaskan daripada aspek fiqh dakwahnya. Ayat ini saya tidak menyampaikan dari aspek sejarah, cerita bukan, tidak ceritanya. Ceritanya mungkin jamaah boleh baca sendiri tentang ini. Cerita perlawanan sihir ahli sihir dengan Fir'aun ini, boleh baca sejarahnya. Tapi saya ingin sampaikan khas kaitan dengan dari aspek fiqh dakwah. Begini jamaah sekalian. Background ayat ini. Dia Al-Quran ini kisah Nabi Musa atau Nabi Musa, yakni Nabi yang kisahnya sangat banyak diulang-ulang di dalam Al-Quran. Nabi yang paling sering, yang paling banyak diceritakan kisahnya Nabi Musa. Nabi Musa. Secara ringkas begini. Setelah Nabi Musa meninggalkan Mesir karena nyawanya dikendaki oleh Fir'aun 10 tahun, balik ke Mesir. Balik ke Mesir. Tujuannya untuk lihat family dia lah. Sesampai di Tursina, dilantik oleh Allah menjadi utusannya. Sudah, sangat jelas itu. Jadi, utusannya. Secara sah, dia insya Allah ditugaskan untuk jumpa Fir'aun menyampaikan dakwahnya. Tugas Nabi Musa ada dua sebenarnya dalam tempoh hari. Pertama, menyampaikan ajaran Allah, menyeru mereka memeluk agama tauhid. Yang kedua, membebaskan atau memerdekakan Bani Israel, yakni kaumnya sendiri yang diperhambakan oleh Fir'aun. Itu arahan Allah. Musa takut. Musa khawatir. Dan kekhawatiran ini beralasan. Masuk akal. Seperti mana yang Allah ceritakan, ucapan Musa. Ucapan Musa ini, kekhawatiran Musa ini, Allah ceritakan dalam surah Al-Qasas ayat 33. Ini saya ingin sampaikan dulu fiqh dakwahnya di mana. Surah Al-Qasas ayat 33, Allah Subhanahu wa taala berfirman, qala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu ayyaqtuluni. Setelah Nabi Musa disuruh oleh Allah menyampaikan dakwahnya kepada Fir'aun dan kaumnya, Musa takut. Dia kata, ya Tuhan, wahai Tuhanku, sungguhnya aku pernah membunuh salah seorang daripada kaum Fir'aun. 10 tahun yang lalu, sebelum aku meninggalkan Mesir, aku pernah membunuh tanpa sengaja, ya Allah, salah seorang kaum Fir'aun. Jadi kalau sekarang engkau, ya Allah, suruh aku jumpa Fir'aun, menyampaikan risalahmu, aku khawatir mereka akan tangkap aku dan terus bunuh aku.
Kalau dalam bahasa mudah, ya Allah, diriku ini berhutang darah kepada Fir'aun. Dan mereka mencari aku 10 tahun untuk menangkap aku hidup atau mati. Mereka hendak minta pertanggungjawaban. Jadi aku khawatir bila aku jumpa dia, belum menyampaikan dakwah, tiba-tiba dia tangkap aku dan dibunuh. Aku takut itu. Jemaah sekalian, Musa kata, akhafu ayaqtuluni. Aku takut mereka membunuh aku. Jangan salah faham. Musa sebagai nabi bukan takut mati dibunuh. Bukan. Yang Musa takuti bukan kematian. Yang Musa khawatirkan, takutkan ialah bagaimana jika Nabi Musa belum sempat menyampaikan dakwahnya, belum sempat menyampaikan risalah Allah, atau belum sempurna, Allah katalah suruh sampaikan 10, baru menyampaikan 2, sudah tangkap, sudah dibunuh. Nah ini kegagalan itu yang Musa khawatirkan. Bukan kematiannya. Bukan matinya. Sebab kalau mati, Masya Allah, kalau tak mati dibunuh orang pun mati sebab lain juga. Jadi dia lebih takut jika ia ditangkap, kemudian dibunuh sebelum ia sempat menyampaikan dakwah. Itu yang paling takuti. Sebab dikira gagal nanti. Jadi beralasanlah bila Musa itu takut, beralasan. Ada sebabnya. Lalu Allah beri nasihat. Ini dia. Ini fikih dakwah nih. Macam mana nak berdakwah kepada orang, ya mas sekalian, yang membenci kita, bahkan menghendaki nyawa kita. Senang ke mudah? Coba kita bayangkan itu. Kita disuruh berdakwah, menyampaikan kebenaran kepada orang yang benci kita. Bahkan ingin menghendaki nyawa kita. Ini bukan senang dakwah seperti itu. Maka disinilah Allah mengajar fikih dakwah. Allah bukan sekadar mengajar apa yang hendak didakwahkan. Tapi Allah mengajar Musa cara menyampaikan dakwah supaya risalah Allah, ajaran itu dapat berjaya disampaikan pada mereka. Bila sudah berjaya disampaikan, maka dakwah berjaya. Walaupun mereka mungkin menolak. Itu soal lain. Mereka menerima atau menolak, itu soal lain. Musa sebagai pendakwah, sebagai nabi, seorang pendakwah, dia takut jika gagal menyampaikan apa yang Allah sampaikan. Itu yang ditakuti. Dan ketakutan itu beralasan kerana tadi. Bukan senang nak menyampaikan kebenaran kepada musuh yang menghendaki nyawanya, yang mencari 10 tahun, gagal. Tiba-tiba Musa datang depannya. Nah, disinilah Allah bagi formula yang bagi saya sangat luar biasa. Yang patut dan wajib diketahui oleh setiap kita sebagai juru dakwah. Sebab kalau kita tidak ikut manhaj Al-Quran dalam berdakwah, gagal kita jemaah sekalian. Minta maaf kalau dalam bahasa pensarah saya dahulu, nanti Anda akan menjadi pendakwah sok sendiri, katanya. Kalau bahasa Melayu, sok sendirilah istilahnya. Jadi dakwah hanya untuk memuaskan keinginan kita. Masya Allah. Dakwah bukan memuaskan diri sendiri. Dakwah itu mesti da'alillah ilallah. Karena Allah bukan untuk diri sendiri. Nasihat Allah. Dalam surah Toha ayat 44. Fakula, ini ayatnya berselera ya, tapi saya pilihkan yang poinnya saja. Fakula lahu qaulan layyina. Musa, Harun, ku pergi ajalah. Katakan pada Firaun, qaulan layyina, ucapan yang lembut. Jangan kasar. La'allahu yatadzakkaru aw yakhsha.
Ya, mudah-mudahan dah ia dapat menerima peringatanmu dan timbul rasa takut. Kamu kena faham, Musa, dia itu raja, dia itu ada pengikut, dia itu ada harga diri, dia ada kedudukan. Kamu pula pernah menjadi anak angkatnya. Ditambah pula kamu ini dikendaki nyawamu. Karena kamu berhutang darah. Saya itu kamu mesti bercakap dengan qaulan layyinah. Jangan sampai kamu bertindak atau mulai dengan menyampaikan dengan ucapan yang merendahkan dia. Jangan. Sungguh pun dia itu musuhku. Jangan kamu menyampaikan dakwah dengan ucapan yang merendahkan harga dirinya. Qaulan layyinah. Ini cara yang Allah tunjukkan. Ini namanya fiqh dakwah tadi. Penjelasannya sangat panjang ya. Kalau kita baca ayat ini dari aspek fiqh dakwah sangat panjang. Tapi saya katakan ini adalah satu caranya. Dalam bahasa yang saya gunakan tempoh hari, Musa takut sebagai nabi, sebagai pendakwah, nanti pendakwah nafas pendek. Baru menyampaikan 2 alif ba sudah dibunuh. Sudah tidak diberi peluang bercakap. Itu dakwah nafas pendek. Sedangkan Musa ingin menjadi nabi, menjadi pendakwah nafas panjang. Masih diberi peluang untuk cakap. Hatta pada musuh. Karena yang disampaikan alif hingga ya. Macam mana tidak menyampaikan dakwah yang tidak sedikit daripada alif hingga ya kepada orang yang membencinya. Nah, itu dakwah nafas panjang. Allah bagi tahu, cakap elok-elok. Cakap lembut-lembut. Ikut cara Allah. Musa masih takut. Ayat 45 surah Toha. Tengok. Qala Rabbana, wahai Tuhan kami, katanya, Rabbana, wahai Tuhan kami, innana nakhafu. Sunya kami masih takut ya Allah. Ayafrutu alaina au ayat Allah. Nanti Fir'aun akan melampaui batas, buat tafrid pada kita, buat ya manalah tahu tak melakukan perbuatan yang di luar jangkaan kita. Au ayat Allah melakukan kezaliman, melampaui bersewenang-wenang. Kami masih takut ya Allah. Ada kekhawatiran. Betul ya Allah, Engkau suruh aku bersikap lemah lembut, tapi walau bagaimanapun aku masih takut. Bagaimana nanti walaupun aku dah sopan santun, tidak mengikut perasaan, tidak akan ini dengan lemah lembut sebagaimana engkau ajarkan. Tapi bagaimana jika Fir'aun nanti melakukan tindakan di luar dugaan? Tidak mampu mengawal emosinya. Tidak mampu membendung amarahnya. Karena telah lama disimpan 10 tahun dan gagal. Tiba-tiba diriku pula orang yang dikendakinya 10 tahun, berdiri di apanya berdakwah pula. Dalam bahasa Melayunya, diriku ini ya Allah banyak berhutang budi kepada Fir'aun. Pernah menjadi anak angkat, dibesarkan di istana. Dahlah berhutang budi, berhutang darah pula. Oh, takut ya Allah nanti macam mana bila Fir'aun. Nah ini jaminan Allah. Seakan-akan Allah bilang, wahai Musa, apabila kamu ikut apa yang aku suruh, yang kamu sampaikan mesti apa yang aku suruh kamu sampaikan. Yang kedua, cara kamu menyampaikan mesti ikut cara yang aku telah beritahukan. 2 saja. Seakan-akan Allah bermusa, bila kamu mengikuti 2 perkara ini, pertama, yang kamu sampaikan kepada Fir'aun, yakni apa yang aku suruh sampaikan. Wahyu aku, firman aku, ajaran aku. Bukan ajaran kamu, ajaran aku. Karena itu ajaran aku mesti kamu sampaikan kerana aku. Lillah, lillah, lillah.
bukan untuk memuaskan kehendakmu. Yang kedua, walaupun yang kamu sampaikan itu ajaran aku dan pasti benar, cara kamu menyampaikan itu mesti ikut cara yang aku tetapkan. Nah, cara penyampaian itulah yang saya maksudkan fikih dakwah, jemaah sekalian. Fikih dakwah. Dan karena Musa sudah sami'na wa ta'na, betul ya Allah. Ya Allah, sami'na wa ta'na. Labbaik. Kami berdua akan menyampaikan apa yang kau suruh sampaikan dan kami berdua akan menyampaikan dengan cara sebagaimana yang engkau telah perintahkan. Maka Allah memberi jaminan. Jaminannya apa? Qala la takhafa. Musa, kamu tak perlu takut. Kamu tak perlu takut, kamu tak perlu khawatirlah. Andaian kamu, nanti kamu akan ditangkap dan dibunuh, itu tak akan berlaku. Kamu tak perlu takut. Andaian yang sesuatu yang kamu andaikan, nanti Firaun akan melakukan tindakan di luar jangkaan kamu, pun tidak akan berlaku. Jangan khawatir. Apa kata Allah? Innani ma'akuma. Itu ayat 46 surah Taha. Sesungguhnya aku, kata Allah, ma'akuma. Allahu Akbar. Bersama kamu berdua. Ma'iyatullah. Ma'iyah di sini maknanya Allah sentiasa mendampingi mereka, bersedia menolong, membantu, bukan hanya tengok. Asma'u, aku dengar. Aku dengar suara kamu, aku dengar ucapan kamu, aku dengar permohonan kamu, aku dengar apa yang terlintas dalam hati kamu. Wa aro, dan aku sentiasa melihat. Tenang hati Musa, jemaah sekalian. Kekhawatiran yang sebelumnya, ketakutan yang sebelumnya ini membelenggu hati Musa. Menurut Musa, hilang. Karena Allah kata, jangan takut. Aku sentiasa bersama kamu berdua. Ma'iyatullah. Takkanlah orang nak berjuang jamaah sekalian jika yang disampaikan itu firman Allah, dilakukannya karena Allah, cara menyampaikan pun ikut apa cara yang Allah tetapkan. Kenapa masih takut? Allah berjanji aku bersama. Syaratnya kamu penuhi ini. Dan aku akan melihat kamu, mendengar suara kamu, maknanya sentiasa akan menolong. Kamu tak perlu ada masalah. Kamu tak takut ada masalah, nanti masalah aku. Dan saya ini penting jamaah sekalian. Sebab kalau dibuang satu saja, habis. Katakanlah Musa hanya menyampaikan, syarat pertama, yang disampaikan yakni firman Allah. Mengajak mereka sembah Allah saja. Sembah Allah saja. Sembah Allah. La ilaha illallah. Karena itu yang Allah suruh sampaikan kan, itu tauhid kan. Sudah, ini syarat pertama. Tapi syarat kedua katalah tidak dilakukan. Syarat kedua apa? Mesti lillah. Tapi Musa melakukannya bukan lillah. Hanya untuk kepuasan diri. Saya kata tadi, sok sendiri itulah. Dakwah sok sendiri. Sebenarnya ada lillah. Oke, yang kedua sudah dipenuhi. Sudah lillah. Yang ketiga katalah tidak dipenuhi. Kan Allah kata, cara menyampaikan dakwah mesti begini, wahai Musa. Walaupun yang kamu katakan itu betul, walaupun yang kamu sampaikan pada Fir'aun itu betul, 2 campur 2, 4. Tapi karena cara kamu mengajar Fir'aun itu salah, dia lari. Jadi dia lari bukan karena ajaran kamu itu salah. Dia lari karena cara kamu menyampaikan itu tidak betul. Inilah yang, bila ini dilanggar ya sekalian, ya janji Allah yang mengatakan innani ma'akuma asma wa tidaklah. Itu tidak terpenuhi. Inilah fikih dakwah itu penting sekali. Bukan hanya apa yang disampaikan itu mesti betul, itu sudah pasti. Apa kata Allah, apa kata Rasul. Tapi cara. Sebab itu Islam khasnya, Masya Allah. Kita boleh menemukan puluhan hadis Nabi tentang fiqh dakwah ini. Fiqh dakwah. Lihat sajalah. Saya tidak tahulah bagaimanalah kalau berlaku hari ini ya. Saya nak satu contoh yang sekalian ya.
jika ada orang datang ke masjid kita, bukan masuk tandas, tapi masuklah bilik tempat sembahyang, lalu kencing di situ. Apa yang kita lakukan pada orang itu? Masuk masjid kencing. Jangan tak pakai kencing lah, masuk masjid pakai kasut dia. Tak buka kasut, masukkan di orang. Apa yang sikap kita? Dan orang itu puasa, dia tak tahu. Oh, tak tahulah, mungkin diserang sama jamaah lah agamanya. Masuk masjid pakai kasut. Dan dia tak tahu. Adakah perbuatan dia itu salah? Salah. Tak hormat masjid kan? Ya, kita hormat masjid lah. Masuk pakai kasut kotor, maksudnya bukan kasut besi ya. Pakai kasut besi pun dianggap tak sopan kalau di tempat kita. Walaupun sholat Nabi suruh pakai kasut. Apalagi kalau masuk masjid, kencing di situ. Kapet pula. Bukan begitu, oh itu lagi salah. Betul, perbuatan mereka itu salah. Dan kita wajib membetulkannya. Itu tak ada masalah. Masalahnya bagaimana cara kita menegurnya. Bagaimana cara kita memahamkan, mereka faham pada orang yang tak faham tadi. Nah, inilah kaitan fiqh dakwah itu di sinilah. Apa kita tangkap dia, kita tambat dia, kita maki-maki dia. Mungkin kalau berlaku hari ini pasti akan itu. Tahu kawan itu dikerjakan. Tapi pernahkah? Tengok dalam hadis Nabi. Ada beriman datang kepada kencing. Sahabat nak mengejon, nak tambat dia. Nabi kata, apa ya? Biarkanlah. Biar selesai, puaslah hudaul hajatnya. Habis kencing, malah sahabat pula yang disuruh membersihkannya. Nah sekarang kamu bersihkan, ambil air, bersihkan bekas kencing dia itu. Bukan yang kencing itu yang disuruh mencucinya. Sahabat yang disuruh. Coba kalau kita waktu jadi sahabat, kan mungkin tak bengkak kali kedua. Bengkak pertama kita nak halau budak itu, nak pukul budak itu, Nabi tak benarkan. Kedua pula kita pula yang disuruh bersihkan. Tapi lah Rasulullah. Selepas itu, Nabi baru nasihati pada orang itu. Dan akhirnya dia faham. Ini yang sama dengan fikih dakwah itu. Itu yang Musa dahulu kata qaulan layyinan tuh. Inilah yang sering kita abaikan. Seakan-akan ini bukan Al-Quran, seakan ini bukan daripada Al-Quran, bukan daripada contoh Nabi. Itu sangat penting. Dahulu ada dalam belajar dalam tarbiyah. Ada subjek namanya tarbiyah, pendidikan. Dalam thariqatut tadris, cara belajar, mengajar, pedagogik ini. Ada satu istilah dalam bahasa Arab, at-thariqatu ahammu minal madah. Saya ingat betul. At-thariqatu ahammu minal madah. Cara menyampaikan itu lebih penting daripada benda yang disampaikan. Cara mengajar itu lebih penting daripada pelajarannya itu sendiri. Tokoh pendidikan bahkan boleh kata begitu. Sebab bila caranya gagal, ya tidak akan kesampaian. Ingat, Islam khasnya, Nabi paling banyak menyampaikan hadis yang berkaitan fikih dakwah. Kalau kita cermat memahaminya. Basyiru wala tunaffiru, itu kan yassiru wala tuas, itu kan fikih dakwah kaitannya. Jadi Allah beri jaminan, aku bersama kamu sentiasa mendengar, sentiasa melihat. Betul jamaah sekalian. Inilah janji Allah. Sehingga Nabi Musa boleh dikatakan tidak ada halangan yang berarti dalam menjalankan dakwahnya daripada alif hingga ya. Walaupun kepada Fir'aun yang menjadi musuhnya, yang membencinya, yang memberi nyawanya. Datang saja, dibenarkan pula. Fir'aun memberi peluang untuk berdakwah kepada dirinya. Dan keluarga istananya. Itu luar biasa itu. Kekhawatiran Musa rupanya tidak terbukti. Kan Musa takut kena tangkap. Oh tidak. Fir'aun malah sempat berdebat pula dengan Fir'aun. Allahu Akbar. Ini pertolongan pertama. Ini benar-benar Allah mengutarakan janjinya.
Jangan khawatir, aku sentiasa bersama kamu. Aku tunjukkan caranya. Tapi kamu kena ikut cara yang aku. Fir'aun memberi peluang pada Musa pada kali pertama datang ke Mesir, berdakwah kepadanya keluarganya, berdebat pula. Ikut logik jemaah sekalian. Sebenarnya Fir'aun tidak perlu berdebat dengan Musa, kan sudah 10 tahun mencarinya untuk dibunuh. Tangkap sajalah. Tapi tidak. Ini pertolongan Allah pertama berkat Musa mengikuti caranya Allah. Fir'aun rasa tak apa. Tak apalah. Kalau begitu aku akan suruh kamu berdebat dengan Malaun. Ya, Malaun. Ditunjukkan ke hadapan Malaun. Diberi pulang untuk dakwah pada Malaun. Pembesar-besar negara dahulu. Ada peluang. Ini pertolongan Allah. Yang penting diberi peluang untuk menyampaikan. Itu penting. Itu dipanggil dakwah nafas panjang. Dan ketiganya, walaupun Fir'aun tak menerima, Malaun tak menerima, sekarang tak apa, saya tak puas hati. Kata Fir'aun, beta tak puas hati. Musa, beta akan kalahkan kamu, akan buktikan bahwa kamu pembohong. Yani kamu akan kami lawankan dengan ahli sihir diraja. Fir'aun cabar Musa. Ya, Nabi Musa, ya persilakan tuanku. Fir'aun sendirilah yang menyediakan tempat. Tempatnya yakni di sini, di tengah-tengah. Makan sesuatu tengah-tengah. Masanya waktu duha. Waktu duha, ditentukan waktunya. Taklah pagi sangat, taklah siang sangat. Jadi Fir'aun yang sibuk menyediakan tempat, mengumpulkan orang di Mesir. Tengok. Dikerahkan seluruh tenteranya untuk memberitahu rakyat Mesir ada pertandingan yang maha dahsyat. Lawan sihir yang dahsyat. Antara Musa dan ahli sihir diraja. Seluruh rakyat Mesir diharapkan datang menyaksikannya. Di tempat yang menyediakannya Fir'aun, yang menentukan Fir'aun, yang kerja Fir'aun. Musa hanya, ya relax lah, tunggu masa. Tak ada persiapan sama sekali. Ibarat Nabi Musa nak dakwah dengan ceramah umum jamaah sekalian. Kalau sebenarnya Anda ceramah di istana, kepada keluarga istana, kepada pembesar-besar negara, sekarang Nabi Musa disuruh, diberi pulang oleh Fir'aun, berdakwah ke seluruh rakyat Mesir. Ceramah umum, sementara persediaannya, tempatnya, semuanya lah Fir'aun yang menyediakan. Bukankah itu pertolongan Allah? Coba. Jadi Musa tidak perlu pergi ke kampung-kampung. Karena Fir'aun sendiri yang menjemput. Dia sendiri yang mengatur ceramah umum itu. Kagum kita dengan dakwah nafas panjang seperti ini. Walhal Fir'aun ini musuhnya. Sangat benci kepada Musa. Sepatutnya kalau dia sangat benci kepada Musa, kenapa Musa masih diberi pulang untuk berdakwah? Bahkan sekarang nak buat, maknanya ceramah perdana lah, yang paling perdana lah. Jadi di Mesir yang paling besar sekali. Dan Musa tak ada apa-apa persiapannya, tak apalah, biar mereka yang susah payah mengerahkan rakyat Mesir sebanyak-banyaknya untuk dihimpunkan. Bagi Musa, ini peluang yang sangat baik untuk menyampaikan kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Sementara Fir'aun, ini peluang terbaik untuk mengalahkan Musa, untuk memberitahu pada seluruh Mesir bahwa Musa adalah pembohong. Tak apalah. Di sanalah kebenaran dan kebatilan akan bertemu. Kebatilan buat persediaan siang, malam, pagi, petang. Sangat rapi. Karena mereka tidak mau gagal. Sementara yang kebenarannya, tak ada apa-apa persiapan. Musa biasa. Tak adalah bisa nanti macam mana nanti kalau mereka buat ini. Tak ada. Musa tak buat apa-apa persiapan. Dia di pihak yang benar. Ingat, al-haq lah kita pilih apa mana hak. Hak itu as-sabat. Hak itu lawan batil. Hak itu mana wujud. Apa kenapa siapkan? Hak itu mana hak itu sendiri ada kuat, tetap, kukuh, pasti. Lawannya batil. Jadi tak ada persiapan.
Yang siap, yang penat mengerjakan yang batil. Ini bagi saya, kalau kita lihat dari figur dakwah, inilah kejayaan Musa dalam berdakwah. Kejayaan di situ tuh. Setelah dihimpunkan jamaah sekalian, seluruh rakyat dihimpunkan, dan yang susah, payah, mengeluarkan belanja, menyediakan forum, dipanggil ceramah akbar itu, Fir'aun. Musa sama sekali tidak meneteskan setitik peluh pun. Sekarang seluruh ahli sihir yang tersohor telah kumpul. Ini bukan senang ahli sihir terpilih oleh Fir'aun, sebab ini dipanggil apa ya kalau istilahnya ini? Royal Magician lah. Royal Magician. Ahli sihir diraja. Cukup yakin. Kalau hanya seorang Musa dibantu oleh Harun, kecil. Bagi mereka, kecil lah. Pasti mereka akan takluk. 2 orang melawan beribu-ribu. Cukup yakin. Apalagi mereka punya persiapan sangat dahsyat. Sudah tak tahu ya berapa kali pertolongan. Pertama, pertolongan Allah kepada Musa. Dia diberi peluang oleh Allah, oleh Fir'aun untuk berdakwah kepada dirinya dan keluarganya. Itu peluangnya. Berdebat pula tuh. Kalah debat dengan tak apa. Fir'aun tak berhati kepada Malaunnya. Malaun kalah lagi. Sekarang tak apa. Biar dengan kaum Mesir. Biar dilihat sendiri oleh pada orang Mesir. Allah tolong lagi. Tolong pertolongan di sini maknanya sentiasa punya peluang untuk berdakwah. Itu pertolongan Allah. Jamaah sekalian. Kita jangan hanya melihat pertolongan Allah itu maknanya hanya orang yang kita tegur menerima. Bukan semata-mata itu. Sebagai orang Islam diberi peluang untuk menyampaikan kebenaran, apalagi yang memberi peluang untuk kita yang kebenaran itu adalah orang yang tak suka Islam. Wah, itu bagi saya pertolongan Allah yang tidak boleh kita abaikan. Patut kita syukuri. Sebab biasanya orang yang tak suka Islam itu tak suka mendengar Islam. Apalagi memberi peluang kepada kita untuk berdakwah di kampungnya. Coba, mana ada orang bukan Islam yang benci Islam, menjemput orang Islam untuk berdakwah di kampungnya kepada kaumnya. Coba cari di sekarang ini. Kalau ada pendakwah datang di situ, memang namanya ditangkap lah. Balik tinggal nama lah jawabnya. Tapi tidak bagi Musa. Jamaah sekalian, jamaah jangan melihat, ya itu Musa itu Nabi Allah, betul. Musa itu urusan Allah, betul. Tapi jangan lihat dari situnya. Kan Nabi Musa pernah takut tadi. Nah, figur dakwahnya itu. Ini artinya, jika Musa tidak mengikuti apa yang Allah suruh lakukan dengan gini-gini, ya Allah tak akan tolong. Itulah maksud saya. Jangan, itu Nabi, kita lain. Bukan. Kita kadang-kadang sering beralasan begitu ya. Nah, setelah mereka begitu yakin Musa dapat dikalahkan dan dipermalukan di hadapan rakyat Mesir yang jumlahnya ribuan, Musa hanya berdua berhadapan dengan puluhan ribu ahli sihir. Tiba-tiba apa? Ini pertolongan Allah yang tak tahu yang kesekian kalinya lah. Pertolongan Allah yang kesekian kalinya. Toha 65. Coba lihat. Toha 65 dan 66. Setelah semuanya bersedia, Fir'aun pun melihatnya, Malaun pun mungkin duduk di belakangnya. Di panggung diraja. Rakyat Mesir sudah menonton semuanya. Ahli sihir pun sudah mengeluarkan jampi-jampinya, kata sudah gitulah. Tiba-tiba pertolongan Allah datang kesekian kalinya. Pertolongan itu apa? Allah Subhanahu wa taala menghendaki ahli sihir Fir'aun ini menawarkan sesuatu kepada Musa. Apa kata mereka? Tengok surah Toha ayat 65.
Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qalu mereka ahli sihir berkata, ya Musa, wahai Musa, imma an tulqiya. Sama ada engkau yang nak mencampakkan, mana sama ada engkau pilih nak menunjukkan kemahiranmu bermain sihir, kau main tunjukkan dahulu main sihir kamu, ya. Anul kia. Wa imma an nakuna awwala man alqa. Atau sama ada kami yang mencampakkan dahulu, yang menunjukkan sihir kami. Pilih. Inilah pertolongan Allah jemaah sekalian. Mereka memberi tawaran kepada Musa, wahai Musa, sekarang aku bagi kamu pilihan. Kami dahulukah atau kamu yang menunjukkan kemahiran sihirnya? Jamaah sekalian, saya katakan ini pertolongan Allah. Karena sebetulnya ahli sihir, apalagi ini ahli sihir diraja, Fir'aun ada di situ, dia boleh paksa Musa untuk menunjukkan kehebatannya terlebih dahulu. Kebetulan mukjizat lah maksudnya. Tapi mereka yakin, Fir'aun yakin, Malaun yakin, ahli Mesir yakin, Fir'aun ini ahli sihir. Sepatutnya mereka boleh paksa Musa, sekarang oleh karena kamu sedikit, tunjukkan aja kemahiran sihirmu. Tunjukkan. Boleh paksa, dan bila mereka paksa, Musa tak boleh buat apa-apa. Kan dia hanya berdua. Dan selama ini Fir'aun, apa kata Fir'aun, mesti dipatuhi. Tapi Masya Allah, Allah telah menurunkan pertolongan. Inilah bukti firman Allah SWT ini. Ma'ainani ma'akuma asma' wa'ara. Allah takdirkan biar ahli sihir dahulu mencampakkannya. Bukan atas permintaan Musa ya. Tapi itu cadangan mereka. Mereka beri tawaran kepada Musa. Lalu Musa menjawab. Qala bal alku. Ayat 66. Bahkan tetapi alku kamu aja yang dulu. Tolong tunjukkan. Nah, ayat yang ke-66 qala bal alku ini sama maksudnya aja Mas ya dengan surah Yunus ayat 80 yang kita pelajari ini. Baru sampai rupanya. Panjang ceritanya figur dakwahnya. Surah Yunus ayat 80, falamma ja'asaratu qala lahu Musa. Tatkala ahli sihir datang, berkatalah Musa, campakkan oleh kamu. Maknanya sebelumnya karena mereka memberi tawaran kepada Musa. Kami dahulu ke kamu, wahai Musa? Engkau. Musa, kamu dulu. Kamu. Ini adalah pertolongan Allah. Kenapa saya katakan pertolongan Allah? Anda boleh bayangkan, jika Nabi Musa katalah menunjukkan, Allah perintahkan Musa untuk menunjukkan mukjizatnya, tongkatnya. Apakah kita fikir ahli sihir akan juga menunjukkan kemahiran sihirnya? Baling tongkat yang tidak akan jadi apa-apa dalam pandangan mereka. Sedangkan tongkat Musa bila campak ada jadi ular. Siapa pun yang melihat adalah ular. Nabi Musa melihatnya pun sebagai ular. Harun melihatnya sebagai ular. Ular betul. Kerana mukjizat itu mengubah hakikat sesuatu. Tongkat jadi ular betul. Maknanya bila dibelah, ya ada darahnya. Ular betul. Sementara sihir tidak dapat mengubah hakikat sesuatu. Tali-tali, kertas-kertas, tongkat-tongkat. Dicampak tidak menjadi apa-apa. Hanya dalam pandangan orang yang menonton, seakan-akan itu ular, seakan bergerak. Jadi ahli sihir, kalau campak tongkat, walaupun 10 ke 100 tongkat, dia tongkat. Mati, tak ada apa-apa. Tali-tali. Tapi bila Musa tampakkan tongkat, ular betul. Dalam ilmu sihir, mana ada tongkat jadi ular? Tidak ada. Yang ada tongkat jadi ular itu dalam pandangan penonton. Ini bermakna kalau Musa mencampakkan dahulu, jangan ahli sihir pasti lari semuanya dan tidak jadi menunjukkan sihir. Terus beriman. Dan bila beriman, di situ tidak ada berlaku pertembungan antara yang hak dan yang batil.
Sehingga Fir'aun pun mungkin marah. Macam mana nih tiba-tiba? Mana nih? Hanya Musa aja yang menunggu sihir. Kamu nih. Situ biar yang batil dahulu datang. Biar yang batil nih. Ibaratnya apa yang direncanakan, yang dirancang oleh batil, biar lakukan semuanya. Kalau mereka punya rancangan 100, biar semuanya. Keluarkan semuanya. Keluarkan. Jangan sampai ada yang kamu simpan. Kalau kamu belajar sihir, katalah 100 jenis sihir, keluarkan semuanya. Alku. Karena sihir tidak mengubah sesuatu. Nanti mungkin saya jelaskan perbedaan. Hanya saya ringkas. Mungkin saya sampaikannya. Setelah mereka puas menunjukkan kemahiran sihirnya, Fir'aun pun lega, tersenyum. Orang Mesir pun menontonnya pun, wah, ketakutan. Ini hebat sungguh nih. Ular jumlahnya sangat banyak, tali jadi ular, tongkat jadi ular. Katakan mereka melihat inilah. Walhal bukan jadi ular dalam pandangan si ahli sihir, tongkat tetap tongkat, kayu tetap kayu. Sebab yang disihir bukan tongkatnya, yang disihir pandangan mata penonton. Itu sihir. Itu dinyata dalam surah Al-A'raf yang sekalian. Al-A'raf 116. Jamaah boleh rujuk di sana. Al-A'raf 116. Jadi di sana al-qaus saharu ayunan nas. Mereka mencampakkan tali-tali, tongkat-tongkat, lalu saharu ayunan nas. Mereka menyihirkan, mensihir ya. Mereka menyihir mata manusia. Tengok. Jadi yang mereka sihir bukannya tongkat jadi ular, bukannya tali jadi ular. Yang disihir pandangan mata penonton. Wastarhabuhum, dan mereka menimbulkan rasa gerun dan takut dalam hati penonton. Wajah ubi sihirin alim. Tengok. Jadi batil, benda yang batil. Saya katakan, jika Nabi Musa mencampakkan dahulu, mereka kemudian, ini tak akan berlaku. Perlawanan, pertemuan antara yang hak, mukjizat, dengan yang batil, sihir, tak akan berlaku. Macam mana supaya berlaku pertemuan dan dapat dilihat, disaksi dengan mata kepala? Biar yang batil ini bermaharya jalilah dahulu. Ya. Jangan ada lagi ilmu sihir yang belum ditunjukkan. Tunjuk semuanya, keluarkan semuanya. Selepas mereka campakkan itulah jamaah sekalian, lalu Musa disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencampakkannya tongkatnya. Ketika mereka telah mencampakkan itu, Allah perintahkan Nabi Musa mencampakkan tongkatnya. Itu ada dinyata oleh Allah SWT dalam surah Toha, dalam surah Toha ayat 67. Sebab kisah Nabi Musa ini banyak ya dalam Al-Quran. Jadi kalau kita ingin buat satu gambaran yang penuh, ya kita kena susun ayat itu. Di dalam surah Toha ayat 67, Allah berfirman, fa'aujasa fi nafsihi khifatu Musa. Lalu Nabi Musa timbul perasaan takut dalam jiwanya. Khawatir, khifah. Kulna, kami berfirman, la takhaf, jangan takut. Nah, lagi-lagi Musa timbul rasa takut. Apa yang Musa takutkan ini? Nah, adakah Musa takut dimakan oleh ahli sihir Fir'aun? Bukan, jangan khawatir. Yang Musa khawatirkan yakni, jika nanti penonton, juga Fir'aun dan malaunnya, tak boleh bezakan mana sihir yang batil, mana mukjizat yang hak. Ini yang Musa khawatirkan. Sebab nanti penonton atau Fir'aun akan melihat sama, ini ular, ini ular. Mana ular sihir, mana ular mukjizat. Jika mereka gagal membezakan, maknanya mereka gagal membezakan antara yang hak dan yang batil. Sia-sialah.
Itu yang Musa khawatirkan. Bukan takut dimakan, digigit, diulah. Bukan. Jadi itu bahaya. Dan boleh kita, Jamal. Kita boleh. Adakah hadis itu adalah boleh. Bahkan patut kita menerangkan kebenaran. Di tengah-tengah orang yang sudah punya keyakinan atas sesuatu. Tapi keyakinan mereka ini batil. Kita jelaskan. Katalah debat. Ya. Debat antaranya hak dan yang batil. Kita takut. Bukan takut kalah. Ya, man. Takut ya, kalau kalah itu mana kita tak yakin akan kebenaran. Kita boleh takut nanti penonton, peserta debat, gagal faham. Saya tak kata salah faham, gagal faham. Sehingga mereka gagal membezakan mana yang hak, mana yang batil. Oh, susah tuh. Bila seseorang itu gagal faham, tak boleh bezakan mana hak, mana batil, ya macam sia-sia tekan dakwah. Itu yang Musa takutkan. Mereka sudah terlanjur meyakini bahwa Nabi Musa ini ada ahli sihir. Nanti kalau mereka melihat tongkat Musa jadi ular, sebagaimana tongkat ahli sihir pun jadi ular, ini maknanya apa gunanya? Ini yang Musa rasa takut. Tapi lagi-lagi Allah bagi pertolongan. Musa pendakwah dengan nafas panjang. Allah ingatkan kepada Musa, la takhaf, jangan takut. Innaka antal a'la. Musa, sesungguhnya engkau akan a'la, yang paling atas. Mana engkau pasti menang. Kekhawatiranmu itu, kalau kamu khawatir nanti penonton gagal paham, Fir'aun gagal paham, Malaun gagal paham, penonton gagal paham, ahli sihir gagal paham, tak perlu tak. Tidak akan berlaku kekhawatiran itu. Mungkin ada yang gagal paham, tapi ada yang paham. Gitu. Mungkin ada yang tetap menolak, tapi ada yang akan menerima. Artinya tidak semua menerima, tidak semua menolak. Allah kata jangan khawatir. Alqi ma fi yaminik. Musa, campakkan apa yang ada di tangan kananmu itu. Ya, Nabi Musa waktu kan pegang tongkat. Tongkat yang telah diberitahukan oleh Allah menjadi mukjizat bertukar jadi ular. Ular betul ya, bukan seakan-akan ular. Begitu dicampak tongkatnya, talqaf ma sona'u. Menelan apa saja yang mereka lakukan. Tongkat-tongkat mereka, tali-tali mereka yang jumlahnya tidak ditelan habis oleh tongkat Musa. Lenyap. Istilahnya masuk dalam perut tongkat Musa. Innama sona'u kaidas sahir. Sesungguhnya apa mereka lakukan itu hanya kaidus sahir, tipu daya sahir aja. Wala yulihu sahiru haitsu ata. Dan ahli sihir ini tidak akan berjaya dari manapun dia datang. Cara apapun yang melakukan tidak berjaya. Karena ia batil. Karena ia batil. Jamaah sekalian, ini sebenarnya agak panjang karena kalau kita lihat ya, kalau kita lihat dalam ayat ini, sambungan ayat ke-81, 81, ini sambungan dia, ini ada kaitannya nih. Falama alqau, maka tatkala Musa atau mereka mencampakkan, qala Musa, berkata Musa, majitum bihi as-sihru. Apa yang kamu perlihatkan itu, yang kamu datangkan itu, tak lebih dari sihir. Kami yakin itu sihir. Karena semua orang nampak itu ular, tapi Musa nampak tongkat-tongkat, tali-tali. Musa tidak melihat itu sebagai ular. Ahli sihir pun tidak melihatnya sebagai ular. Tongkat-tongkat, tali-tali. Fir'aun dan Malaun dan ahli Mesir, orang Mesir yang melihatnya itu ular. Karena mereka tidak faham sihir. Sihir tidak mengubah hakikat sesuatu. Innallaha sayubtiluh. Allah Tuhanku yang mengutus aku menjadi utusannya, yang menyampaikan kebenaran, yang kebenarnya aku sampaikan ini. Sayubtiluhu, akan membatalkannya.
akan menghanguskannya, melenyapkannya. Innallaha la yuslihu amal mufsidin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan memperbaiki amalan orang-orang yang buat rusak, Jamaah sekalian, sebelum saya sampaikan ini, sebab ada 3 episode nih sebetulnya ya. Nah, episode itu memakan masa yang agak payah sedikit, perlu masa saya. Nabi Musa ini kan jamaah sekalian mencampakkan tongkat kan 3 kali kalau kita perhatikan dalam Al-Quran. Pertama yakni ketika balik daripada Madian, singgah di Tursina dipanggil oleh Allah, dapat wahyu, itu kali pertama suruh campakkan tongkatnya. Menjadi hayatun tas'a. Betul? Kemudian kali yang kedua, Allah perintahkan campak tongkat yakni di hadapan Fir'aun dan malaunnya. Bertukar menjadi tu'ban. Bukan hayatun, tu'banun. Beza itu bunyi dia. Jadi tu'ban. Itu apa namanya dalam ayat lain nanti kita akan bicarakan lebih jauh lah tuh. Menjadi tu'ban. Kemudian yang ketiga, Allah perintahkan Musa mencampakkan, inilah ketika bertarung dengan ahli sihir 3 kali kan, di hadapan Fir'aun, di hadapan ahli sihir, di hadapan orang Mesir. So 3 kali saja. 3 kali sahaja menurut Al-Quran Allah perintahkan Musa mencampakkan tongkatnya. Kali pertama ketika dilantik jadi utusannya di kaki Tursina. Tak ada saksi. Musa seorang aja. Campak tukar jadi hayatun tas'a. Kali kedua di hadapan Fir'aun dan malaunnya. Bukan di hadapan ahli sihir, di hadapan Fir'aun dan malaun. Menjadi tu'ban, bukan hayatun tapi tu'ban. Tu'banun mubin. Kali ketiga, inilah yang paling besar penontonnya. Fir'aun menonton, malaun menonton, rakyat Mesir menonton, ahli sihir menonton. Campak. Tapi kesan daripada campak itu berbeza. Nah, ini agak panjang ya. Kali pertama jadi hayatun, kali kedua jadi tu'banun, kali ketiga jadi apa? Tidak disebut. Nah, ini menarik untuk kita kaji nanti. Tongkat dicampak itu jadi apa? Tak disebutkan. Cari dalam Quran. Ketika Musa dihadapkan dengan Fir'aun, dengan ahli sihir, Musa menjatuhkannya. Mungkin ramai daripada kita jadi ular. Mungkin. Tapi coba cari ayatnya. Mana yang mengatakan tongkat Musa dicampak itu jadi ular? Tidak ada jemaah sekalian. Tidak ada. Yang jadi ular itu kali pertama dan kedua saja. Nah, kenapa ada perbezaan? Kali pertama jadi hayatun, kali udah suban, kali 3 tidak disebut jadi apa? Ini menarik dan ini kaitannya dengan nanti masa yang lain. Yang ini sama di sini yakni perbezaan antara sihir dan mukjizat saja. Secara ringkasnya lah. Secara ringkas ya. Walaupun itu mungkin saya yakin jamaah sudah belajar dalam akidah mungkin ya, dalam akidah. Tapi secara ringkas, perbezaan antara sihir dan mukjizat jamaah sekalian, ya. Mukjizat itu di tangan Nabi. Berlaku di tangan Nabi, tangan Rasul. Ya, mana orang-orang yang terpilih, yang suci. Sementara sihir, ya itu di tangan orang yang kotor, yang pasti. Tidak ada orang bersih mengamalkan sihir. Sihir itu hanya dilakukan oleh akhbatun nas, manusia yang kotor jiwanya. Sementara mukjizat itu ada di tangan orang yang hatinya bersih pilihan Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, mukjizat itu kerja Allah. Itu perbuatan Allah, bukan perbuatan Nabi. Nabi Musa tidak boleh mengubah apa-apa. Nabi Muhammad tidak boleh membelah bulan, tak ada kuasa. Itu kerja Allah 100%. La yastati'uhu ahadun minas. Tak ada siapa yang boleh melakukannya. Sementara sihir itu kerja ahli sihir, kerja orang itu. Kerja pelakunya itu. Perbuatan pelakunya itu. Dan itu adalah amrun yumkinu ta'allumuhu. Suatu perkara yang mungkin boleh dipelajari. Mukjizat
Itu kerja Allah, tidak mungkin dipelajari. Mana ya cara apa namanya masuk api tak terbakar umpamanya? Macam mana caranya? Walaupun tak pakai baju halis api, ya tak boleh lah. Boleh tapi kena pakai baju lah halis api. Macam mana umpamanya menyelam apa namanya apa dimakan di ikan dalam perut ikan berhari-hari tapi tak mati? Ya mana boleh? Ilmu itu ilmu Allah. Allah tidak akan ajar siapa. Tak ada siapa yang boleh buat. Sihir itu kerja orang itu. Suatu yang mungkin boleh dipelajari. Yang kedua, ya. Yang ketiganya, yakni mukjizat itu yakni berada di tangan sebaik-baik manusia. Oh, ini sama dengan yang pertama tadi ya. Sementara yang ketiga, sihir itu adalah mengubah hakikat mukjizat itu mengubah hakikat sesuatu. Mukjizat itu boleh mengubah hakikat sesuatu. Artinya kalau bulan itu bulat, utuh seperti itu, lalu pernah terbelah jadi dua, betul-betul terbelah. Hakikat memang terbelah. Bukan hanya dalam pandangan kita nampak terbelah. Tidak, memang betul-betul terbelah. Betul-betul terbelah. Kalau tangan Nabi Musa dikepik, kemudian dikeluarkan keluar cahaya, betul-betul keluar cahaya. Mengubah hakikat sesuatu. Sementara sihir tidak mampu mengubah hakikat sesuatu. Nah, itu sihir. Itu sihir. Mukjizat, seterusnya yang keempat, mukjizat adalah bersifat mencabar. Mukjizat itu sifatnya mencabar bagi mereka yang tidak mempercayai. Jadi siapa sih dicabar? Oke, kalau kamu boleh sila, ya kan? Unta Nabi Soleh itu kan cabaran kepada kaumnya. Yang waktu itu semua kebanyakan kaum Nabi Soleh ini waktu itu ya ini pemahat ulung. Kalau mereka memahat batu ya mas sekalian, gunung dipahat, kalau jadi unta pun macam unta betul. Dibuat jadi istana, memang istana sangat mewah. Kalau gambar pokok memang pokok betul dipahat. Ada di Petra itu ada gambar unta kan, sekarang sudah tak sebenar bekakik, sudah dimakan di usia jadi patung lukisan unta itu, wah memang sebiji unta lah, kita boleh bayangkan, tapi ya mungkin dah tak sempurna karena bukan usia. Nabi Soleh mukjizatnya unta keluar daripada batu, bersifat mencabar. Nabi Isa boleh menghidupkan orang yang mati dengan izin Allah, menyembuhkan segala penyakit. Itu bersifat mencabar. Karena kaum Nabi Isa maksudnya, karena Nabi Isa kaumnya waktu banyak sekali yang masih dalam dunia perubatan. Nabi Yusuf mentakbir mimpi tepat. Karena rakyat Mesir waktu itu semuanya gila tentang takbir mimpi. Quran itu mukjizat ditujukan kepada seluruh umat manusia. Yang sastrawan dicabar oleh Al-Quran. Ilmuwan dicabar oleh Al-Quran. Pakar apapun dicabar oleh Al-Quran. Mukjizat bersifat tahaddi, ada cabaran. Sihir tidak bersifat mencabar. Kalau ada ahli sihir mencabar orang lain, pasti ada orang melawannya. Ada orang yang dapat menandingi dan mengalahkannya. Begitu ya. Begitu. Kemudian mukjizat itu jamaah sekalian, yakni tidak ada had, tidak ada batasan. Mukjizat ini tidak ada limit dia. Luas apa saja, serba mungkin karena itu kerja Allah. Itu kerja Allah. Sementara sihir itu ada limit dia. Boleh dipelajari kan? Tak boleh yang sampai dah. Sebab itu hanya kerja manusia, hanya kepintaran manusia menipu. Kan boleh. Jadi bandingannya sangat banyak sebetulnya jamaah sekalian. Sangat-sangat banyak sekali. Tapi cara ringkasnya itu. Bagaimana mungkin yang batil dapat menang walaupun jumlahnya banyak dan ramai.
Mana mungkin yang hak itu kalah dan dapat dimusnahkan, walaupun mungkin hanya didukung oleh seorang dua. Tidak mungkin. Tidak mungkin. Itu yang Allah berfirman di dalam ayat ke-81 itu, innallaha sayubtiluhu. Sebanyak manapun, seramai manapun, Allah akan batalkan. Akan batalkan. Baik, itu. Jadi fikih dakwah ini bermakna Nabi Musa karena mengikuti cara dakwah Allah Subhanahu wa taala, Nabi Musa berjaya menyampaikan dakwahnya daripada alif hingga ya. Allah suruh sampaikan dakwahnya alif hingga ya, dan Nabi Musa berjaya tanpa ada halangan. Walaupun akhirnya Fir'aun tetap menolaknya dan tetap menggunakan kekerasan, itu cerita lain. Yang penting seluruh ajaran Allah telah disampaikan oleh Musa pada Fir'aun, orang yang sangat membencinya. Musa benar-benar membuktikan seorang nabi, seorang pendakwah bernafas panjang. Dan itu tidak mudah. Menyampaikan kebenaran kepada orang yang memusuhi kita, yang tak suka kita, yang menghendaki nyawa kita. Saya ingat susah. Kecuali betul-betul orang yang matang dalam fikih dakwahnya. Ya mas sekalian, itu yang saya sampaikan. Jadi ada satu ada poin yang nanti tolong ingatkan kalau saya terlupa. Padahal memang lupa juga tajuk yang nak disampaikan, kelas ini, kelas sana, kan mana. Ya ini tiga kali Nabi Musa disuruh Allah mencampakkan Tuhannya, tapi 3 kali kesannya berbeza. Tujuannya berbeza, kesannya berbeza. Ini menarik. 3 kali disuruh Allah mencapai tongkatnya, dan 3 kali itu kesannya berbeza, tujuannya berbeza. Tujuannya berbeza. Akibat kesan daripada dicapai tongkat pun tidak sama. Itu ada dalam Al-Quran semua. Jadi jangan pikir sama aja lah semua. Tidak mungkin sama. Mudah-mudahan berkati Allah SWT yang benar-benar Allah jua, yang silap kelemahan diri sendiri. Mari kita dengan bacaan tasbih kifarah dan surah wal asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.